Ce sont de drôles de types qui vivent de leurs plumes, qui ne vivent pas, c'est selon la saison. Ce sont de drôles de types qui traversent la brume avec des pas d'oiseaux sous l'aile des chansons. Leur âme est en carafe sous les ponts de la Seine, leur sou dans des bouquins qu'ils n'ont jamais vendus. Leur femme est quelque part au bout d'une rengaine qui nous parle d'amour et de fruits défendus. Ils mettent des couleurs sur le gris des pavés. Quand ils marchent dessus, ils se croient sur la mer. Ils mettent des rubans autour de l'alphabet et sortent dans la rue leurs mots pour prendre l'air. Ils ont des chiens parfois compagnons de misère et qui lèchent leurs mains de plumes et d'amitié, avec dans le museau la fidèle lumière qui les conduit vers des pays d'absurdité. Cet enfant dans l'enfer de la fac, son sexe, sa vertu, sa pilule et son trac. Quand le vertige la pénètre, elle la dépasse sous l'œil double et glacé d'un vieux miroir de pas. C'est à ce moment-là que je perds la folie et que je reste seul avec mes yeux de fou. C'était un temps déraisonnable. On avait mis les morts à table, on faisait des châteaux de sable, on prônait les loups pour les chiens, tout changeait de pôle et d'épaule. La pièce était-elle ou non drôle, et moi, si je tenais mal mon rôle, c'était à n'y comprendre rien. Dans le quartier Hohenzollern, entre la Sarre et les casernes, comme les fleurs de la luzerne, fleurissaient les seins de Lola. Elle avait un cœur d'hirondelle. Sur le canapé du bordel, je venais m'allonger près d'elle, dans les hoquets du piano-là. Est-ce ainsi que les hommes vivent, et leurs baisers au loin les suivent? La poésie contemporaine ne chante plus. Elle rampe. Elle a cependant le privilège de la distinction. Elle ne fréquente pas les mots malfamés. Elle les ignore. On ne prend les mots qu'avec des gants. À menstruel, on préfère périodique. Et l'on va répétant qu'il est des termes médicaux qui ne doivent pas sortir des laboratoires ni du codex. Le snobisme scolaire, qui consiste en poésie, à n'utiliser que certains mots déterminés, à la priver de certains autres, me fait penser au principe du rince-doigt et du baise-main. Ce n'est pas le rince-doigt qui fait les mains propres, ni le baise-main qui fait la tendresse. Ce n'est pas le mot qui fait la poésie, mais la poésie qui illustre le mot. À chaque fois tout recommence, toute musique me séduit, et la plus banale romance est l'éternelle poésie. Nous avons joué de notre âme un long jour, une courte nuit, et au matin, bonsoir madame, l'amour s'achève avec la pluie. On veille, on pense à tout, à rien. On écrit des vers de la prose. On doit trafiquer quelque chose en attendant le jour qui vient. La brune quand vient le matin retire aux vitres son haleine. Il en fut ainsi quand Verlaine ici doucement s'est éteint. Tu nous
reviendras pas, toi qui courais les filles, jeune homme dont j'ai vu battre le cœur à nu, quand j'ai déchiré sa chemise, et toi non plus, tu n'en reviendras pas, vieux joueur de manille. Cette rumeur qui vient de là, sous l'arc copain, où je m'aveugle, ces mains qui font du blabla, ces mains ruminantes qui meuglent. Cette rumeur me suit longtemps, comme un mendiant sous l'anathème, comme l'ombre qui perd son temps à dessiner mon théorème. Et sous mon maquillage roux s'en vient battre comme une porte cette rumeur qui tient debout dans la rue aux musiques mortes. C'est fini la mer, c'est fini, sur la plage le sable belle, comme ces moutons d'infini. Quand la mer bergère la mer à 2 pas de l'étoile, les jours de grand vent. Nous aurons l'hiver avec une cigale dans ses cheveux blancs. Nous aurons l'amour dedans tous nos problèmes, et tous les discours finiront par je t'aime. Vienne, vienne alors, vienne l'âge d'or. Vienne, vienne alors, vienne, vienne l'âge d'or.